Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 7 tarík, 3 mac, 2026. Onorár muúntu Amerika liyaré de asé, Israel loi ziín Iranoré de asé, bom ókkol hámla goijjé dé, Iranoré de asé maribálla bóliyaré ar Amerikar torfóttun saman ókkol fúrai giyé hoiyaré de asé, Amerikar Pentagon zibá asé íbar torfóttun elan goijjé dé híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé de asé dhahaiti ókkole uggúa báiyore kidnap goijjé dé híin Mogor media ókkole ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkol asé híinor baza dibálla bóli kucíc gorér hoódde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé din bodin Arkanor zobinor bútore musolman mozlum koum ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya becá beci manúic ókkol dhoilla boilla decór mazé dáibolla bóliyaré, faraibólla bóliyaré kucíc ókkol gorédde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi Amerikar mazé zibá zimmadar Pentagon hoiyaré asé híbar torfóttun elan goijjé dé hondilla hén hoiyaré. Toi ziín niki Iranoré lerai maramari goijjé dé asé Iran loi, híin de asé Israelor fáñdot foriyaré, Israelor zoriya de asé Amerikar torfóttun lerai gorá foijjé Iran loiyaré hén hoór. Toi aró de asé Iranor torfóttun de asé hámla gorónor zoriya Amerikar ziín niki boro boro cis ókkol, saman ókkol de asé, oror plane ókkol, drone ókkol féla de cis ókkol asé, híin de asé Amerikar torfóttun fúrai giyói hén hoiyaré de asé zibá Amerikar Pentagon asé íbar torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Iranor torfóttun de asé becá beci hámla ókkol gorónor zoriya de asé Amerikar de asé becá beci hóti óiye hén hoódde dehá zar. Toi Iran loiyaré de asé ar de asé lerai goríbolla bóliyaré Amerika honó halotor mazé de asé toiyari nái. Toi Amerikaye de asé din bodin thaime thaime de asé fissá mara cúru goijjé. Iranor torfóttun de asé honó halotor mazé fissá no marer, Iran de asé mumikká za mazé asé, alhamdulillah. Toi Amerikar zimmadar ókkolor torfóttun hoódde ziín niki Iran loiyaré de asé Amerika loi baijjé de asé, híin de asé Israelor zoriya, Israelor fáñdot foriyaré de asé Amerikaye Iran loiyaré de asé baijjé dé hén hoiyaré de asé zibá Amerikar Pentagon zimmadar asé híbar torfóttun hoódde dehá zar. Toi de asé ziín niki oror plane ókkol de asé, lerai plane ókkol féla de zinis ókkol, saman ókkol asé, híin de asé Amerikattún hótom ói giyé hén hoódde direct. Toi hás gorí de asé becá beci Allar hañsé foittí uggúa báiyainde dua goríba Iranor manúic ókkololla, Iranor sorkarolla bóliyaré. Toi Israel loiyaré, Amerika loiyaré ziín hótom goríbolla bóliyaré kucíc goijjé. Toi hás gorí de asé Iranoré honó halotor mazé hótom fúrai no faribó, incállah. Toi aró de asé aijja thaimor mazé Iranoré dhoilla boilla zagattún de asé hámla goijjé de asé Israelor torfóttun. Toi alhamdulillah Iranor torfóttun hámla ziín goijjé de asé híinor de asé juab diyaré giyé de asé. Toi hás gorí de asé Iranor musolman báiyaindólla bóliyaré onorá bekkúne Allar hañsé dua goríba bóli acá gorí. Toi aró de asé kessú Bangladecór zobinor mazé muhajir refugee camp or mazé dhahaiti ókkole manúic ókkolore gereftar goríyaré, kidnap goríyaré, thiañ foicá ókkol gunári lodde asé. Héndilla de asé uggúa báiyore duanottún de asé Rohingya bái uggúare de asé dhahaiti ókkole ligiyói. Toi Mog bagi ókkolor midiyar torfóttun de asé híbare Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkole ligiyé bóli hoiyaré de asé misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagadde dehá zar. Ziín niki Bangladecór sorkaror torfóttun foijjonto leikké dé, ziín niki kidnap gorí ókkole kidnap gorí ligiyói. Toi ehón Mog bagi ókkolor torfóttun leikké dé, ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkole lizar goi hén hoór. Yar hoyek din ageyó de asé 4 bosóror bútore ARSA torfóttun ar Rohingya party ókkolor torfóttun 160 zon foijjonto de asé awam pablik ókkolore de asé mari félaiye, hén hoiyaré Mog bagir torfóttun misá elzam ekkán leikkíl. Te aijja thaimor mazé yó uggúa dhahaiti loigiyé dé héndilla báiyore, te de asé Rohingya koumor átiyar dóijje dé party ókkolor uore elzam lagaibólla bóliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun kucíc gorér. Híin kucíc gorónor haron óilde Bangladecór ziyán niki Khagrasori Bandarban elakar Mog ókkol asé, Chakma ókkol, tarár torfóttun information ókkol, hóbor ókkol Mog bagi ókkolore zananor zoriya de asé endilla óiyar aiyér hén kiyóre de asé Bangladecóttun becá beci báiyainde hoiyar aiyér dé dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkole misá zútha elzam ókkol lagadde asé din bodin, híin de asé honó uggúa Rohingya koume biccác no deba. Onorá tó zano foittí zone Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun hondilla zai zulum ottacár gorédde híyan. Ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore Romadan macot foijjonto zulum ottacár gorár mazé asé. Ziín zalem sorkar asé tarár torfóttun de asé, ziín bagi party ókkol Arkanor zobinor Bormar bútore asé, tarár torfóttun hámla gorédde asé, becá beci bagi party ókkolor moot ódde asé, ar zalem sorkaror moot ódde asé. Hítara hítara mariyaré de asé hótom ói zagói, híinor mazé de asé Rohingya koume honó matá gamabar kessú nái, din uwá de asé añárar ducmon. Toi Arkanor zobinottún de asé musolman de kolmaré foijjé de yíanolla buli ar ítara añáráre de asé hótom goríbolla buli kucíc goijjíl. Allah pak añárar loi razi accíl, Arkanor zobinottún de asé mithá félai no fare, alhamdulillah. Añára de asé Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zendilla Makkattún Modina hijrot goijjé, héndilla de asé añára Rohingya koum yó de asé Arkanor zobinottún Bangladecor zobinor mazé hijrot goijjé, alhamdulillah, aic foijjonto Islamoré basai rakí faijjí, nizor imanoré basai rakí faijjí. Bekkúne Rohingya koumolla Allar hañsé dua goríba. Te aró Bangladecor sorkaror torfottún beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér, Hefazote Islamor alem ulama ókkolor torfottún Arkanor mozlum Rohingya koumoré Arkanor hókdar héngori de asé Bormar embassy ókkoloré hoiyé de onora fottí zone dikko. Te hás gorí de asé Rohingya koum fottí uggwá báiyain Arkanor zobinot zaiyóre bocobac gorí faribólla, mosjid madrasa ókkolor mazé Rohingya fuaindóre de asé Islami cíkka ókkol di faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor torfottún fara fara zaiyóre de asé thiañ ókkol, gunari ókkol lonor zoriya beca beci manúic ókkolottún hamani homi giyói, háiti loiti duk ói giyói, tokolif ói giyói. Toi kissú kissú manúic ókkolor fot no dekí baade Bangladec ar dhoilla dhoilla decor mazé faraibólla buli aró buthor laine kucíc gorér. Héndilla manúic ókkolor de asé, ziín niki Bormar sorkaror átor mazé dóra hádde asé, ar kissú manúic ókkol doriyar mazé dhufiyóre moredde asé, ar kissú manúic Bangladecor sorkaror átor mazé dóra hádde asé. Héndilla kissú báiyain de asé Mog bagi ókkolor zulumor zoriya beca beci seder billa, beca beci nuksan ódde asé, cóhid ódde asé. Báiyain hínolla buli aró dua goríba, din bodin Rohingya koume nizor wotonoré sibi dóri tái faribólla, ar Rohingya koum bekkún ettefak ettehad ói faribólla, Rohingya koumor bútore zedukkún party ókkol asé bekkún ettefak ettehad nosib formok. Allah pake fottí uggwá báiyaindóre nizor hókolla, nizor azadilla, Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde zendilla gorí kucíc gorér, mehénnot gorér, héndilla gorí oinno partyr báiyaindóre yó kucíc gorí faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.